7ত আমি memorandum chief minister ডাঙৰীয়ালৈ আমি ছাবমিট কৰিছিলোঁ। ইনকুৱাৰী ৰিপৰ্টছবোৰ আমাৰ পাব্লিকসকলক জনাব দিব লাগে বুলি। যদি নজনায়, তেতিয়াহ'লে পাব্লিকসকলক বাৰু নজনায়, তেতিয়াহ'লে তেওঁলোকে এছেম্বলি মজিয়াত প্লেচ কৰি এছেম্বলিত এইটো ডিছকাশ্যন কৰিব লাগে, ডিবেট কৰিব লাগে বুলি আমি ডিমাণ্ড কৰিছিলোঁ, প্ৰতিবাদ কৰিছিলোঁ কেতিয়া। কিন্তু এতিয়ালৈকে আছাম গভৰ্ণমেণ্টে আমাক এইটো আমাৰ যিটো ডিমাণ্ড কৰিছোঁ তাৰ ওপৰত আমাক ৰিপ্লাই এতিয়াও দিয়া নাই, উত্তৰ দিয়া নাই। সেইকাৰণে আমি আকৌ বেছিকে সন্দেহ কৰিবলগীয়া হৈছে যে এই আছাম গভৰ্ণমেণ্টে কিবা নহ'লে কিবা লৈ পেলাই কিবা হৈ তেওঁলোকে জড়িত আছে বুলি আমি ভাবিবলগীয়া হ'ল। সেইকাৰণে আমাৰ ট্ৰাইবছবিলাকে, যিমান ট্ৰাইবছ ইয়াত অসমত আছে বা নৰ্থ ইষ্টত আছে, সকলোৱে জানিব লাগে, ট্ৰাইবছসকলৰ মাজত কাজিয়া লগোৱাটো গভৰ্ণমেণ্টে কিবা জড়িত আছে। মণিপুৰত যিটো হৈছে, এতিয়াও প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ যোৱা নাই। ইমান দিন মিতেই আৰু কুকি মাজত কাজিয়া হৈছিল, মাৰামাৰি, বহুত কষ্ট হ'ল, বহুত লোকচান হ'ল। এতিয়া নাগাসকলে ইমান দিনটো চুপচাপ হৈ আছে, এতিয়া নাগাসকলৰ মাজতে সংঘৰ্ষ হৈছে দুটা গাঁৱৰ ভিতৰত। এইটো আচৰিত কথা এইবিলাক হোৱাটো, কিন্তু আমাৰ কাৰণে ইমান আচৰিত নহয়, কাৰণ এইটো আমি দেখি আছোঁ, এইটো চৰকাৰে কিবা ইনষ্টিগেট কৰা বুলি, নহ'লে ইয়াত RSS আৰু বংগ সেনাসকলৰ জড়িত আছে বুলি আমি ভাবোঁ। এইটোহে কথা। Sir, Karbi la sir. Karbi bana. La Charchim pen Prisek along bang 46 Karbi atum aphan pithilo. Ilitum ningkan isi pen batai isi October 17 arni ilitum hadak chetongpo. Itum ako ning chematha thu tiki. Mourning day. Itum matha, kamatha along, itum mathadet tiki je Dimasa atum, itum Karbi atum aphan pithilo, je laso alam mathadet tiki. Kintu ami seta itum la apar arnuk muchot alam itum mathadamdedet tiki apot, ilitum la Karbi pen Dimasa angbong kachi-un-e abangsi papedo thuver nangnang. Lasi alam abang ke hala kapithi ahut ta amahang chiphunghet, chiphunghet. Jongsi Dimasa si keklem pute hala alanglitum ke chiphunghet ya kam pilo kedo. Lake Hindi pen ta kaningje atum do pusi pu. Lasi netum mathalo. Lake Dimasa pen Karbi aron kali lake. Lake komatne si nangklemdun pusi netum matha. Lasi nelitum non ningkan 19 damtanglo. Government atum la tribal atum angbong kachechok kachetheng kachepithi dolote enquiry commission pedo tiki Assam government atum. Seta halaso inquiry commission a report non anta jok aphan ta peklangkle pachinine. Baru public aphan pachininedetji mene. Seta alanglitum assembly along ke laso assembly a table along ke batra haladak chedak lam chethan nangji ke ante hala ta klemkle non anta. Lasi nelitum chu kedamtang August 27, 2022 aningkan Chief Minister akehai aphan netum memorandum pilo. 2002 atarik pen 2014 an kachechok kachetheng kachepithi an inquiry report netum aphan nanglo nangji pulo. Jongsi netum aphan nanglole te assembly le laso alam chethannon pulo netum pu. MLA minister do kachini nangji ajakong do ke ante. Alanglitum akam lo ke ante lake. Kapachini nangji lapen kachini nangji ke. Lapusi MLA atum chini nangji. Kopi apotsi kachechok ma. Enquiry report ako pilong-et nangji. Ante netum chinidunde. MLA atum ta chinine, ne kachini ateng ke. Non ningkan 29 damtanglo. Lapen hala kachoklem bek atum aphan non anta arrest repin lang. Hala dak chot kali. Dimasa pen Naga atum kachebohong, lapu ta non anta arrest ri. Lapen ke Kuki pen Karbi atum kachebohong, lapu ta arrest ri. Lapen ke Rengma pen Karbi atum aphan nangpachebohong, lata arrest ri. Abinong ke Rengma Kuki atum pen Karbi atum kachebohong pu kipu ta chokche. Itum pu nangji ke itum aphan nangkapachebohong toi pu abang ke itum pu nangji. Athema la kachebohong an tribe atum angbong kachebohong ke itum tribe atum aning kehang ateng pen le kachebohong kali lake. Lake non an Assam government a-report chipi haihe, ningje ta haihe, arrest te haihe, ante netum matha meme lapen kroi meme je Assam government si la itum aphan kapachipithi cheroi akam keklem pu itum matha meme lapen matha det ta chok pusi nelitum matha. Lasi Chief Minister aphan report hanglo, non Chief Minister ta non anta nangpi haihedet. Lake itum ning chibi nangpo. Lasi la Charchim Prisek along kachebohong ta lata Dimasa pen Karbi kachebohong la kali. Lake Dimasa pen Karbi atum aphan